Slika, cena 200 evra. Kolaž. Kolaž je rađen, prvo uramljen je od rama koji sam napravio od paleta. Sve je otpad i od otpada sam pokušao da napravim neko umetničko delo. Slika je nastala lepljenjem stranica knjige, jedne od Šešeljevih knjiga, Krep trake, i rađena je pozadina sa akvarelom. Tamni deo pozadine koji je u ramu, koji bi činio neki paspartu, ali deo same slike je rađen sa kafom. Motivisan sam bio idejama Bauhausa i pokreta Dada. Nalaze se ovde planete koje su pod određenim uglom tačno na nekom određenom mestu na slici koji je proračunat, znači nije slučajno tu postavljen, već sam imao ideju baš da ga postavim na određenom preseku slike. Natpis cena 200 evra. Cena 200 evra, uopšte nije cena 200 evra slike. To što piše cena 200 evra, deo slike. Uglavnom su slikari onako malo tajanstveni kada je u pitanju cena njihovih slika i koliko vredi neka slika, koliko nešto može da vredi, ko procenjuje u stvari vrednost, da li su to galerije, da li moraš biti iz Pariza ili iz Njujorka da bi ti slika dobila vrednost, ili prati novac preko neke banke za raditi za nekoga pa lupetati frljoke lupati što se tiče cena, pa ti onda vrate višak ako ne plate porez i tako dalje i tako dalje. U suštini, ovde cena 200 evra izgovara moj lik. Lik se nalazi pokriven zelenom bojom, pokriven krep trakom, a nazire se zelenom bojom, sa nalepljena dva diska od drveta ili od šperploče sa crvenim očima. Sve na ovoj slici je napisano ćirilicom, pa je to promocija ćiriličnog pisma i kulture koja je ovde u Srbiji, u Apatinu. U donjem delu slike se nalaze apstraktne linije, figure, koje bi predstavljale, osim što ako se spoje sa donjom polovinom slike kao neki osmeh, ne baš preterano veseo, jer biću ti krugovi koji deluju više kao nekakve planete sa nekom crvenom sferom, malo delovale bolesno više nego smešno i radosno. Takođe, forma u donjem desnom uglu, krugova iz krivih, izlomljenih linija, pravih linija, deluju kao neko apstraktno čudovište koje napada taj osmeh, koji može biti i lađa, koja opet plovi ili gazi zelenom površinu koja bi mogla da predstavlja šumu. Iza je plavo kao Dunav, šuma kao šuma koja je ovde u Apatinu, haos koji se stvara oko svega što se nalazi blizu Dunava, da li je to brodogradilište koje se raspada ili obnavlja i radi, ili ti radnici koji čas imaju posla i sa ogromnim platama, to jest pristojnim platama za današnje uslove, pa onda nemaju posla, pa onda čamci na pristanu koji imaju pravo na vez, pa nemaju pravo, pa se čeka na red i onda registracija plovnih objekata, da li su legalni, da li nisu. To je u stvari jedna priča koja je okružena samo Apatin, nego druga mesta koja su blizu reka. Ne znam stvarno kako je stanje na jezerima. Ovu sliku nisam izlagao nikada, doće prilika i za nju, ako se ne proda u međuvremenu. U svakom slučaju, cena ove slike je 150 evra, a dimenzije sa ramom su 55 puta 71 cm. Debljina rama je oko 3,5 cm, ram je sastavljen od 2 sloja paleta. Dobija neku dubinu sa tim i urađen je bez paspartua.